Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga babe nakulesikhathi losipha sona lesihle. Lapho babe besingahlangana sibuke ukuthi babe bantu bakho labahluphekile. Netintsandzane nabogogo nabomkhulu emakhaya. Labo nkosi labakhalako labangevwa muntu. Kulesikhathi lesi babe sesikhona njengamalungu ePhalamende, njengebuholi lobukhona kule ndzawo. Sitocela your intervention ukuthi babe konke lesitawukukhuluma la kube nginkosi letawusita live lemaSwati likhululeke kuko konke kucindzeteleka lelibhekene nako, lifike esikhatsini lapho khona lithi nembala eBenezari uJehova wethu siholile kwaze kwaba la. Siyabonga babe, sangena nathi ngcoco, busisa umbukele ekhaya sabukela, bese uNkulunkulu wami longcwele umenta avuleke tindlela, tindlebe takomoya, atawukwati ukuthi nembala uJehova ufohlile. Siyabonga uNkulunkulu, utawufohla nakunasimo, egameni lika Jesu Christ Nkosi yethu, amen, amen. Siyabonga. Hayi, lento yakho sibonge, sivusele bahlonishwa, sivusele sinathi, sivusele Thukhoso, sivusele intatheli tonke, sivusele Maswati onke ngetigaba tawo kwehlukana, sivusele nato tonke letinye tive letisibukele namuhla. Ngithi ke angithathe lithuba ngingumhlonishwa wenkundla yaseHosia bacede emabuza lokhulumako. EmaSwati angabomangala, kuyincubo yePhalamende ukuthi kufanele sithi introduce before sikhuluma inkulumo. MaSwati lamahle, sengikushilo loko. Namhla ngitawucela kucala ngetindzaba le labanye batadibuda ukuthi namhla i-team ingetekile. Ngiyacabanga ukuthi emaSwati lamahle bekasola ngive emlonyeni wami ngikhuluma, bengivama lo ukuthi asisiyo nje i-team yemalunga langu-3, but sinemalunga lamanyenti ePhalamende. Siboneke ukuthi labanye bahlonishwa abasijoyine namhla sitokhuluma ku-addressa ema-issues la few. Sitawuthatha isikhathi esincane kakhulu, maSwati lamahle, because sendela ukuthi onke emaSwati abe ati ukuthi sisuka phi, siyaphi nyalo. Namhla sinemhlonishwa lesingavami kuba naye ke namhla, koja lokhona, umhlonishwa Timothy Myeni weNkilongo. Cabanga ukuthi emaSwati atamukela emkhathisini wethu. Siphinde sibe nemhlonishwa le lo lesinaye emkhathisini wethu, simo sakhe Shongwe wenkundla ya Mthambama le maSwati atamukela. Bahlonishwa namhla lesitobavetela bona singakacetsi, baningi bahlonishwa labahamba nale nkulumo. MaSwati, namhla sitoniniketa siciniseko ngetinto letimbili, ngicabanga ukuthi timbili noma tintsatfu, ngeke tesaba mutsi. Sesikhulumile ke ukuthi sitoniketa siciniseko. Ngicela kucala nganako, maSwati, sicela kuya endzabeni leshisako, indzaba yalolilunga nelendlu namuhla lesesinaye lesophinda ndunankulu welive, kwekuthi emaSwati lamanye asatibutile ukuthi ngabe kwentekani, ngabe kuchubekani. Lesitoninika kona, siyamukela wenkosi, siyambongela ukuthi bambulale labadzala ukuthi abuye sitosebenta naye endlini yePhalamende. Kodwa ke kumukela kwethu ngeke kusente sithule noma ke sibinze endzabeni lesoye siyiteka, ngoba indzaba labe siyiteka ngiloko ukuthi siyamcela wankosi naye namhla kumphathisa lo ukuthi ati kwekuthi lokufika kanje besicela kusale kugcina la kuye le labulewe khona, ahamba bike lo ukuthi sesiyamcela ukuthi ngoba kufika kwakhe vele akusiko democratic, akusiyo idemocracy. It must be specific and straight. EmaSwati akwati lokho, kude idemocracy leta ngemusa nangekukhonjwa, akusiko idemocracy lokho. It must be straight. I-constitution yethu lapho cabanga ukuthi labayakha bangacabangeli idemocracy, because kude la khona uyongitshela ukuthi kune-democracy le kutaba nemuntu lokhonjiwe khona. So sesikushilo wankosi, sisho njalo nje nakuye, sithi sicela agibele lo mkhumbi, aphindze futhi abuyele kubabulali bakhe ukuthi ewu, bekunene emaSwati asafuna nako. EmaSwati asacela nako. EmaSwati asathi acela kutikhetsela hulumende wawo. Nguloko nje lesithi asikusho angakahambi kakhulu wankosi akwati ukuthi ufika kulesikhathi lesi vele live lemaSwati lifuna uhulumende wedemocracy, lifuna uhulumende lotawukhethwa ngilo, lifuna uhulumende lotawukwati intsandvo yebantfu. Sengikushilo lowo maSwati lamahle. Ngicela kusho na indzaba naye. Lele laba labasakhela iconstitution, I'm sure ngokuthi babangabuya bakhulume iqiniso, bakhona ema sections labangakhala ngawo ngokuthi lama section la nga maybe vele akusiwo alamaswati, aza angena nje because angenela ukuthi aprotecta lokunye kule system. So lokho kufuna ngingakufihli lokho ukuthi siyabati kwenteka. Ngisho ngani ke ukuthi laba labasakhela kude phela liswati belingathi mina ngifuna kulethelwa babu wami, kude iswati belingasho njalo. Ngicela kusho nento nayo, namuhla amaswati ufikile prime minister, si expect ini kuye? Utakwendani vele lensha lehlukile kulaba labafika itolo? Mina I can assure you ukuthi totally impossible ukuthi khona la ngakwena, because phela vele prime minister kanamandla so far even laseswatini, because ngeke kwenteke uhambe against umbulali wakho. Manje nyalo thina lesimfunako ngilolo tawukwati maswati ukuthi nginamaswati buholi bami. So nyalo lolo khona vele kufanele aseve la buya khona, then angakasevi la buya khona vele kusho ukuthi emalanga akhe angamnciphela kuba lapha. So utawu expecta ini ke wena buye vele? So le ngisho kwamaswati ngifuna ukukusho ngicace la lokuthi ngisholani lokho. Prime minister lo tawukhethwa sive, utasesaba sive. Asengibuye kunasifungo lesikhulunywa ngaso namhla, kunesifungo lesisivako lafunga ngaso. Vele angafunga ngabani? Because phela prime minister vele lo khethwe ngithi utawufunga ngamaswati, but lo ngakakhethwa ngithi utawufunga ngalaba labakhethwe nguye, lakhethwe ngibo. So that's why namuhla vele unga expect ukuthi utawudeliver ini. Ngithi ke angikuvete lokho ukuthi emaswati akaku understand kakhulu ukuthi wankosi ngabe sidlala ngaye nje. Thina lesingakuncenga kuye, ngoba namhla kuthi live liyamethemba, lesingakuncenga kuye ukuthi yena akabuyele back kumbulali wakhe awusincengela. Lesincengakho cela sibehlukanise nako maswati lokuthi lesinye isikhathi umuntu utadibuda leni sikhulume njengoba sikhuluma la ku online. Cha, siyitele platform, that must be clear. Sitele platform yokuyofika kulongo umholo live kulukhuni kufika kuye emaswati akwadi lokho, asikhona ukufika. So thina mina nje lele ngikushoko, I'm ready kufika kuye, nakuye ngifike ngikucele futhi ukuthi lo ngangelive sesiyakucela ukuthi umane usiphe naku kube kunye, usiphe nje ukuthi sitikhethele hulumende wethu, wena sikuthathe sikuhloniphe, sikubeke lapha edulu ube ngibabe wethu, sibe site kuwe for advice, but kungabi ukuthi sinawe la ngekhathi endlini. So mina vele bengingakusho lokho, but fortunately singemalungu eParliament, because labanye abantu ba misunderstand indzaba yokuthi mawuseParliament beva ngathi khona kuba lula nje ukuthi hayi, namhla ngifika kuyobona inkosi, sengidaya kuyobona inkosi, hayi, namhla ngifika kuyobona abantwana siya. Akusinjalo. Siyafuna kuyobona inkosi, siyafuna kuyo-advise ngeqiniso lonke lodwa, because lele sikuteka la siteka indzaba leliciniso letawusita lelive liguquke, likhuphuke, lifike kulesinye isigaba lele sikuteka la. But namuhla asikhoni kuyofika ngoba laba langaphambili kwethu, laba labangihulumende, laba labalanga ngwenyama, ngibo mbamba labafike njengalondunankulu. So mawuya kuyoteka na indzaba ngitekako vele ngeke bakuvumele ukuthi uyofika kuye, because ngathi hey, uyakohisha abantu, hey, uyakohisha inkosi wena, ngoba inkosi. Mina ngicela kunitshela nangu maswati le ngiyawuhlala ngisho, inkosi emaswati ayitibekanga, yabekwa ngemaswati ngaleso sikhathi. Yathi amaswati ngaleso sikhathi abona ukuthi le system iyalunga ngaleso sikhathi, but namuhla sithi thine njengoba sibaholi lesithunyiwe, sithunywe ngemaswati. Ngingathi khulumele nje mina ngibacede, ngikhulumela emaswati la ngalangithumile, emaswati lokhu lakufunako. Sithi thine ngwenyama sesiyacela ukuthi simane usalo siphana kube kunye lesikucelwa ngulamaswati. Akusho ukuthi lokho asimhloniphi. Akusho futhi lokho asisamfuni, akusho ukuthi futhi lokho siyamenyanya, but lokho kusho ukuthi kube besinale advice, kube besinale access kuyofika kuye sim advice. Mina nje ngiyalikhalela leli thuba ukuthi impela mangake ngifike, ngingafika ngumtshela ukuthi uyathi ukuthi ngikuthanda kanjani Ngonyama, ngikuthanda kakhulu, but i-issue angifisi kokuthi ngithi mangabe ngento atinto lapha ngesabiswe ngawe. Kusetshenziswa ligama lakhe kucontrola indlu, kusetshenziswa ligama lakhe kwenta onke ama project live, nalanga langeke alisitele live, ukhanda ukuthi sekufakwa bukhosi, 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 asikhona ukusebenza. So ngiko Maswati ngathi ndawusiva nisibute ukuthi hawu, leni bahlonishwa bakhulume lapha kude naku ke Amaswati okunye lekuthi nasinvedele kona kude longabona into leParliament ukuthi kwentekeni. Noma uyakhuluma kwephulwa imithetho, noma wentani kwephulwa imithetho, because kunebantu labethu abakhochiwe, bakhotshelwe lokuthi hambani nje niyomaka, nimake ku-protecta the corruption. Kodwa umuntu ongayifundi i-constitution yethu Maswati, sonke siyayifunda, si-clear. Lokunye into lokufuna sithi si understand ngayo ngiloko ukuthi kunemuntu lozocatshanga ukuthi lapha ngekhathi utosi controller noma ukuthi utosi commander ukuthi what to do, a overrule lo njenga AG. AG umsebenzi wakhe it's an advisor. Advisor akusiyo umuntu okufuneka sangasitshela sibe sesilalela yena. Umuntu makade oku-advisor kufuneka akutshele, umtshele lo longitshela ngako kungemanga, lo longitshela ngona kuliqiniso. So lesikushoko sithi njengoba nibona Amaswati lamahle, lo mhlolo lo hlewenteka lapha ngekhathi endlini eParliament, vele ngile crisis lekhona for the country. So that's why sithi thina namuhla siyacela ukuthi bona labavimbela ukuthi Ingwenyama siyitshele iqiniso, bona labavimbela ukuthi lapha ngekhathi endlini sisebenze ngefreedom, siyabacela ukuthi bakwazi ukuthi nyalo sesikhathi ukuthi asiyile emuva, siyale phambili. But sikufunayo nje, sifuna i-change, i-change ukuthi sifuna ukukhetha prime minister wamaSwati la tawucontrolwa ngemaSwati, la khona bukhosi nebuntu nomuntu behlukanisiwe. Ngithi ke lokho Maswati angeke ngakugegela. Ngicela ukugcina kule sengifuna kuphuma kuyo. Maswati ke lamanye asabuthi uthi ngesibaya bacede, ngakusho before sibaya, nalamuhla futhi ngiyakusho ukuthi cha, lo kunene lobekiwe sithe ninkinga naye in person. We are talking about the position, not the person himself. Noma bekungabekwa wena, noma bekungabekwa abani, akujiki lokho ukuthi sicela ukuthi khethela uhulumende. That's what we are going to fight for until the end of this term. As long as ngisesekapolitiki, I will make sure kude kuthula ngalokucela lo change, kude kuthula ngalokucela lelishintsho losekucelako. So asinenzaba nalo kuwes ke Maswati namuhla ukuthi sibonele singazange sakubona. I-constitution yethu lo section 67 subsection 1 usho kamhlophe ukuthi leli lunga liyawukhethwa endlini yeParliament lengala House of Assembly, leli abakhethiwe laba lababuyele kubantu. But namhla sibone kusuka sinetha atosiphatha lokungavunyelwa le constitution. So those are the things lesikhala ngato eveni laseSwatini, kwekuthi kunebantu labanemandla kwephula umthetho, but bona mabephule lo mthetho kubede ukuthi kuthiwe vumani ngoba sekwephulwe ngimi lo mthetho. But what about these people namhla lababoshiwe, labasemajele, baboshiswe ukuthi ngephule i-constitution, ngephule i-section, ngephule ini, usejele? Lo mthetho usebenta nini? Usebenta mawufuna kuplease abani? Usebenta mawungabe ufunwa ngubani? Lesikubonako Maswati lamahle, ngithi nje asikuvede ukuthi it's so disappointing kuloko kakhulu kakhulu, ngoba awu, live lethu siyalithanda, but noma silithanda sicela ukuthi lihambe ngale ndlela lene liqiniso lonke phambi kwaNkulunkulu. Senze ngiya kuna indzaba lenye ke lesithi asiyibike kini Maswati lemcoka, ngiloko ukuthi nje Maswati lamaningi afunile kwathi ukuthi oh, nifikile ke, ukhona troika eSwatini lokungisadakhe, ukhona yini, kwentekeni, nifikile yini? Cha, ngingakubika lokho ukuthi Maswati, yes, sifikile ku troika, yes, sipresentile, and I myself ngi happy nge presentation lesiyendile sinebahlonishwa njengoba besihle sole nathi sim 3 sipresentile, and basemukele kahle la labantu. But naku Maswati ngicela kunitshela kona nyalo, akusiyo troika lo tawuletha change eSwatini. Akusiye troika lotawuletha ukuthi lokhu lesikufunako sikuthole. Ngithi let's not stop the noise. Let not stop the calling of the prime minister. Let not stop the calling of our government. A lot will happen because thina sisukumile, siyakhuluma. Yes, we are not saying people must damage somebody's property, but we are saying let's continue to make the call as the constitution isinika lamandla ukuthi i-call siyente change, ngoba siniketwa amagunya ngule constitution. And ngicela ukukucacisa nakho, kukhona abantu abago around, "Hey, umhlonishwa abaceda utawuboshwa, hey, umhlonishwa amagawugawu utawuboshwa, hey, umhlonishwa Timothy utawuboshwa, hey, umhlonishwa Mthandeni utawuboshwa." No, I'm not afraid of uboshwa as long as utangibophelana kulolu qiniso. Noma ungangifaka ejele ungikhiphe, ngidawuphuma ngikutshele kunye: sicela ukuthi phatha, sicela ukuthi khethele umuntu wethu, sicela umuntu losolethwa ngithi emandleni. Asimceli lo wehla ngembani, sicela nangilote kahle, sicela nangilote awusati ukuthi singemaswati, sinenhlitiyo, siyakuda, siyaphila. Asimceli umuntu otawuvala emadlebe sithi loyo muntu nguyele simfunayo. So lokhu lesikushoko within our constitutional right. Namuhla ngicela ukunitshela nento nayo: Swaziland people, we have got the right, singemalungu eParliament. Le party le yakhiwe kunabala labanye labayakhile, singayakha nathi, sinayo the right. It's our right, we are politicians, we have got the full right to make the party. But thina nyalo asithini, asikawakhe amaphathi because sithi thina sifuna kumaintain le system, sikhethe prime minister. But if it comes to a push la kuthiwa khona sitakhela le party, it will force us ukuthi sifike khona. That's what we need yini, because kahle hle thina sifuna emaphathi. Thina lesidingako nyaka, sidinga ukuthi iphathi mayikhona itawungena kule system, sishaye siye phambili, sikhethe uhulumende wethu. Sisengakasho ukuthi sesicela kushintsha, sesifuna iphathi, sesicela ini, sesifuna ini. Sithi thina singulamalungu eParliament etinkundla, but lesicela konyalo thini, sicela uhulumende lokhethwe bantu, lohlukanisa ubukhosi neluntu. And ke sicela ukusho, njengoba siyaveta lamalungu, asifisi longa speak endlini azabonela angazange kubona. Whatever is happening in the other countries in parliament, that will happen in Swaziland. As long as he will keep on thinking he's a squealer of the house, is very clever. As long as he's thinking he's a squealer of the house, tawuthi ukathola i-coaching ukuthi ungamkhombi bacede, ubomlisa bacede, mina uthi awuzabonela angazange kubona, because we are going there. As long as acabanga ukuthi we are stupid. So siyayibeketelela le system, siyakubeketelela lesikucelako. Asifuni ukuthi lapha ekhathi endlini size sakhe iphathi thina, but kwanyalo besikhuluma ukuthi sicela uhulumende wemaswati. So siyamcela lo semandleni, siyayicela nengwenyama yemhlaba kokuthi lokhu ngiyakukhuluma namuhla amaswati kahle. Mina ngiyamhlonipha ngesigaba sakhe, and mina ngiyamhlonipha ngokubekwa kwakhe, mina ngiyahlonipha litalo lwakhe, but siyayicela ingwenyama imane ike nje khohlwe kunabantu abayidukisako, because laba balaceleni kwakhe bonke ngilaba labadla kulento. Kanti nekwanyalo besingakhulumi ngokuthi yena kasuke, kuthi usuka ebukhosini. Thina besithi nje sicela lokho. Manje labantu labalaceleni kwakhe batafi bathi ngwenyama bacethe ufuna ukugedula, bacethe ufuna kwenta ini, just because they feel themselves they are losing job. Yet we are not there. Kude la khona sithi yona isuka inkosi, inkosi asayidingi. No, sithi thina sifuna kwehlukanisa bantwana nababa ekhaya, because nje mina ngeke ngithi ngifike endlini kami, sengiyongena ekhishini, ngiyobuka ukuthi umfati ubhekene ebhodweni, ngiyobuka ukuthi umfati ungiphakela ini. Ngitawulethelwa ngilomfati kudla ngihleli lapha endlini, and futhi nguye lo tangitshela ukuthi, "Hayi baba, namhla bengipheke ini." Angeke ngiyotiphenyela ukuthi namhla ngitawudlani. So this is what we are saying. So labantu labahlala nengwenyama, labantu labalacengwe ngwenyama, nabantu labangena la emsakatweni labanjengabomfundisi la engibasho nemagama abo, bakhulume manga odwa. "Hey, thina si happy lana, si happy la." Usho wathi kahle kamhlophe ukuthi ukhulume manga, ukhulumela sisu sakho. Asikhulumele sisu thina, sikhulumele emaswati. I'm saving the nation. I'm not saving my personal interest. So maswati lamahle, ngithi nje sengikushilo lokho, ngizama ukuthi thine sibahlonishwa, sisacela nje ukuthi umuntu lomdzala, mina sengiyakucelela nje. Ngoba ngiyati bantwana maybe ekhaya bayabukela. Sengiyakucelela nje ukuthi thina akaze sesinikwe lithuba. Njengoba sesithi khiphele ebaleni thina sibahlonishwe sikhiphele naleli bandla esinalo. Siyomane ke siyokukhulumela nje nayo ingwenyama. Ngoba asesikhathele kulabantu abaqhamuka ngemanga nemanga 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 because ba protected cloud yabo. So siyakucelela ukuthi siyacela kuyoyibikela ingwenyama emaswati lasilandzelako. Naku maswati ngiyacela sithandaze mane COVID-19 engce. Lokho ngiyakucela manje. Ayengce COVID-19 because I feel strong Swaziland must come together. La khona sitaba ne-access to call the nation. Itositshela njengebahlonishwa ukuthi sicela ini but nyalo sikhompelwa ngumthetho we-COVID-19 ukuze sikhone ukunibida. So mina I wish if this thing can be finished tomorrow. I can tell you lokho sidakubita emaswati la sivako sibuye sihlale nawo silalele wona ukuthi nithini nifuna kuphathwa kanjani. So manje nyalo uhulumende uthole COVID-19 uyamsebenzisa umsebenzisa kabi uyam abuse uhlangabi khona COVID-19 masiye sibayeni sibe ngu1000 mangabe siya kuphe enkundleni so mix petition kuna COVID-19 bashayeni ngetibhamu. Ayi sicela nje kube kunye, sicela nje peace, sicela i-change in a peaceful way. That's what we are requesting from the government and on behalf of the Swazi nation, not on my personal interest. Ngithi ngala ngomagama ngicela ukuthi ngigcine lapho ngoba silibandla namhla sibaningi batawukuba khona labakushoko ngeke babe sebafika nje bayandlula bangasakhulumi lutho. Ngakho ngicela ukuthi utangilandzela lo munye umhlonishwa lo olandzelako as usual athi angandlula kuye phinde kuye njengoba nihlale nisathi nje bese kuphinde kuba nalabahlonishwa labanye labakhona bayanivusela baphinde basho labangakusho kwanyalo ukuthi yeah ngicela ukuthi kutawulandzela as usual then kutabe sengena abahlonishwa labalandzelako kanjani sibe sesiyogcina ngabo Thukhoso noSinathi. Inkosi nibusise, siyabonga. Ngicabanga ukuthi ngalokukhulu ukutithoba umuntu akabonge emhlonishwa bacede ngibonge na ku media yakithi lekhona ngiyanibona namhla ucishe niphelele bese ngibonga ke Swaziland News losifaka bukhoma emakhaya. Ama politicians avamisa ukuthi abamafishane bese abamathe sengiyesaba lokusho ukuthi ngabamfishane funa bese ngigcina ngibamuthe but I'm going to do my best and be as brief as possible. This is a great time being with you, family, great people of this wonderful country. We love you. We feel honored that you can be online this evening listening to what we were saying here. So we're really humbled big time. When we see the numbers of people who are online now, we can tell that indeed the hearts of many of our people are with us here. The messages we get here, strengthening us, telling us that you are praying with us, you with us, they speak volumes and they really encourage us to keep going forward. I want to tell our people that we are not here because we're champions. We're not here because we're brave or what. We are here because there was no any other way. We had to be courageous. We had to know that at a certain point in time, this pain of our people should come to an end. God has chosen us as the generation that will speak the things that have never been spoken inside the chamber. So be it. So number one, I would say, like my leader on the other side had said it, on the issue of our Prime Minister who has been appointed as Bayeni, we welcome you, sir. Siyakubongela mntwana Nkosi. We have nothing against you as a person. And emqondweni yethu sathi ukuthi ngabe kuchubeka the late, may his soul rest in peace, Babe Mandulo, vele besingasho lokuthi akujutshwe ekhathi. When this call started, our people were saying we want an elected prime minister who will have Executive powers by the year 2023, as in our people have always said, makuphela le parliament le, abasafuni kuphindze kuchubeke lebe kuchubeka. It was loud and clear. It's just that those who were receiving the message of change, they were so offended, kwaze kwabangeka lo msindo. We were seeing petitions and whatever. All those petitions were saying by the year 2023 we need an elected prime minister with executive powers. So say we have nothing against you personally. That's number one. Number two, yes, we have issues on the issue of ulandzeleke kahle yini umthetho. You are there constitutionally, but the nitty gritties, he tried ke AG to speak inside the chamber. We agree to differ. It's allowed to differ in whatever you say. I mean, I differ from what he said there, and I'm saying it's a topic for another day. My message to you, Kwala Kwala Mntwana Nkosi, I cannot judge you now. There's nothing bad you have done. You have only been appointed. That's the reality. And my plea with you is that, can you please sit down? Remember that this is a country. Remember that there is history in life. Remember, you are here today and you'll be gone tomorrow. Remember, there are two routes. You'll go down to the books of history. You can go down to the books of history as one person who stood for the truth, as one person who facilitated the political liberation of our people. By political liberation, I mean that our people do not have political freedom. It is all up to you. I want to remind you, my leader, that there was de Klerk. De Klerk was part of the apartheid government. But de Klerk is one of the people who were decorated, who were thanked, who were saluted to facilitate the will of the people. Then it wasn't only about Desmond Tutu. It wasn't only about Nelson Mandela. It was also about de Klerk, who happened to be part of the apartheid regime, but he fostered the people's will. I'm saying you have a great opportunity because you know for sure that the people want change. You don't need to be a rocket scientist to understand that the people of this great country, they dearly want change. So I'm saying to you, my leader, I salute you and I love you. I have confidence in you. I believe in spite of everything that has happened, you have a chance to say, I'm going down to history and generations to come will salute me for standing for the truth, for saying, okay, I came by appointment, but let me listen. After listening, can I advise the authorities of the country that, okay, you appointed me, but may I please advise you, what I'm seeing on the ground, people want, then facilitate that change. I want to assure you, you will be saluted by generations to generations, and you will have peace in your mind. I want to assure you, my leader, you will go to heaven. You will have peace, you will go to heaven. So I'm saying, you have a chance to redeem the system, to redeem yourself, to make yourself as one of the key players into this transition period. Whosoever wants, either you like it or you don't, this country is at a very critical time now. History is unfolding. It's either you're on the good side of history or you're on the bad side of history. If you, my leader, my father, you decide to be on the bad side of history, I can only assure you that the will of the people will triumph. At whatever cost, at whatever means, there is one thing I know. The will of the people will really triumph. So I humbly advise you not to be on the bad side of history, but please be on the good side of history. And ngiphinde ngithi kuwe, leadership, I trust that your hands are clear from the blood of our people. Quite a number of people around you, their hands are soaked with blood. They've killed so many people. To be precise, they've killed around 72 people. Brutally murdered, my father, my leader. Brutally murdered. But your hands, I can assure you, as I speak now, I believe your hands are clean. Some of them around you, they're crying for a soap that will help wash their hands. In their face, they'll try to be To be confident. In their face, they'll use every word to say, we are right, it is so and so. But deep down themselves, I can tell you they are guilty. They need to have a soap to wash the blood of our people. And they are having sleepless nights. One thing I know, before they die, they must make sure they repent from the massacre of our people. I want to tell them, they are never free. They will never be free up until they come out and seek forgiveness on what has happened. This thing has never been seen in the history of this country. Ngibonga tibongo tenkosi Sobhuza bathi ngilomagwaza ngepenseli lamanye amakhosi agwaza ngemkhondo. That one was a genius. From where I stand, I think he was a genius. He was very smart. He know how to preserve the blood of his people. And I'm saying we need the wisdom of Sobhuza the second in this very moment. We need the wisdom. I was seeing his pictures today on social media, and I said those people were lucky who lived under his time. They learned a lot. Actually, we were also lucky. We were seeing a lot. I saw him was wearing a lichalo. He was on his feet. I'm saying, what kind of a leader was this one? This man was a genius. So, done with that, let me come to the issue. I'm not trying to sing praises, but I'm seeing leadership qualities from a leader who once lived. That's it. I must make it very clear. Number two, on the issue of Troika, our team was there. We had 3 members of parliament who were there to articulate what the rest of the other team has said. We are reporting this because it's not coming from us, it's coming from the people. Ngifuna kusho ukuthi the Troika team, they welcomed us warmly. I must assure everybody, they welcomed us warmly. It was an exciting moment being there. We had a very solid document. We were able to, the three of us, we were able to present. I cannot articulate everything we said there, but buhlungu benu, your pain, we expressed everything. Actually, it was on 3 folds. Number one, we gave them our understanding, which bonakalепhi Eswatini, which was a government which is not sensitive to the need of the people, which is not accountable to the people. That was number one. Number two, kwendekani kuze konakale kube ne-violence kubulawe abantu. That was number two. Logo, it was the government failing to give people their constitutional right to submit a petition expressing their feelings and thoughts to the elected members of parliament in the official places where they must meet them and give them the mandate. Wasitenda nje kuhulumende wathi from today siyabavala abantu ukukhuluma, wabeka ama excuses. That was lo petrol lo walayita. Number 3, i presentation yethu beyithi what is the way forward? The way forward is very clear. Emaswati must define their own way forward. We need a dialogue where we'll all be equal in a round table. Bebe boss. No. We need leaders, not bosses. That was the last part on our presentation. We need a dialogue, have every Liswati be represented as Slale Pants. We were said to be hosting smart partnership, but when time to display that kind of leadership is here, no one is executing, is showing the signs. Let's host a smart partnership. It's like we were fooling the people who were saying we believe in smart partnership, but this is the time to show that we believe in dialogue. We are dismally failing. Actually, we are dismally failing. That was our bullet, which is the only way forward. Bantu abalalelwe akube nelitafula, everybody nema political ideas akhe akabuye ahlale phansi. Emaswati acrafted their way forward. Thina we believe in peace. Kulungiswa i-constitution la idzinga ukuthi ilungiswe khona. That was it. Going forward, my number 3 now, sengicedzile nge-troika. My number 3, bantu abamake, let me say this thing. I know the confusion. We are sinking deeper and deeper every day. Ngifuna ukuthi ngesini bantu bakalomahasha, ngesini bantu baseSwatini. We have witnessed le culture lehlanyelekile yekubulawa kwebantu. Ngifika nje lapha ngibuya kolomahasha la umuntu abekaye kuyolila khona. Ngivile ukuthi labantu babulewe kanjani, babulawa liphoyisa. Singasho ukuthi sisembathise lo bhuti lo yedwana lo loboshiwe, sithi awu ugiletika. Sibe sathi it is a culture that has been planted. Wonke amasotsha lamaningi namaphoyisa lamaningi, killing is a hobby kuma armed forces. The people who are paid for protecting our people are the people that are killing our people. Ngibuya khona ngicela kusho ukuthi they have told us ukuthi ngemgcibelo umngcwabo wokuqala wakanyoni ungemgcibelo, batamlanza ekuseni, batamngcwaba ngabo 2. Ngiyati ukuthi sive lesiningi siyafuna kuyathi leyo ndzaba, labanye bafuna ukutilungiselela, labanye bafuna kwenta ini, you know better. So ngithi angikuvete ukuthi sibuya khona ekuseni ngemgcibelo nga 7 8 bayamlanza, iyaqala inkonzo la kubo 10 9 10 iyaqala, ngiyakholwa itawuphela ngabo 2 leyo kungcwaba. Bathebentela ukuthi bonke abantu bafike lula, bajike lula. Basho ke nokuthi bayatiphephisa ngoba nyalo kuba nebantu ebusuku, abantu bakho kungenteka bagcine badujuliwe, kuthiwe bekusemngcwabeni or what. Wesibili umngcwabo is on Sunday kuleli khaya la kaMasilela, if I'm not mistaken, lelingendasi nawo sive ngathi utawuba semini to accommodate sive. That was my number 3. Bese sengiyasho ukuthi ngifuna ukutshela emaphoyisa nemasoja now onke ama forces, I know a number of you niva kuhlungu. Some of you don't like the killing. Yes, some of you, they enjoy trigger happy killing. I want to tell you and I want to tell you, you must remember that God sees what you are doing. And I'm saying to you, before ube liphoyisa, ube lisoja, you are a human being. Think, uyawati umsebenzi wakho, stand your ground. Yes, mhlawumbe uphila nge-order, but stand your ground. Uyawati, why are you deciding to kill our people? Why this bad culture lehlanyelekile? Number 4, ngifuna ukuthi ke njengoba umhlonishwa washito, a number of people are saying sekunjani, simephi, what is happening? So khona ke ndvunankulu, I'm saying the history of this country will never be the same. The wheel of democracy, the wheel of political freedom is going forward, you like it or not. Tindzaba tepolitiki, tindzaba te-liberation yabantu, akusho ukuthi batawugcwala emgwacweni, bagcwale emgwacweni tode. No. Lokumcoka, the wheel must keep moving, but lihamba kanjani nyalo? Lengusalutha kakhulu ukuthi there is no vandalism nyalo as we speak. Lengusalutha kakhulu, there are no burning of things. That is me. Then nyalo I'm saying, let's see what Troika does, but sathi ukuthi ema answers ethu akanawubuya ka Troika, atawubuya kithi thine. We must make sure we keep planning. I do have other things in mind, you have other things in mind. We need to make sure lokuthi akumi. The call must keep moving, but it must keep moving constitutionally. I know our constitutional movement i-obstructwa ukuthi uhulumende ufike na ephule i-constitution, ashaye abantu. Ngisho ngoba bekune-march la kaManzini, le march leya beyicelwe abantu, but uhulumende wayivala ngayo yonke indlela. So, but we will find a way. I won't talk much about that ngoba sekusebusuku. We'll have to find a way. Ngikucela kini, ngwabonile ema-artist, ngawabona ema-poems, ngwabonile emaswati ku-Facebook, ayisasebenzisi ema-fake accounts, sekuvela nje bona basho bathi we need the change. And ngiyanicela, you could be an artist, you could be what, let's go all out. Imarch ke lenkulu sisaplanisana, sisahlanganisa. Ngiyesaba ukuthi sibide a march kanti labantu sibayisa ku-abattoir ngoba ama-security measures are not there. In my mind and my spirit, I'm saying, no, we don't want to call a march that will end up being an abattoir because we've seen the kind of government we're dealing with can kill people ngaphandle kwesizathu. So sisabukisana ukuthi how best siyenda njani for our people to be safe, but better in numbers and send the message loud and clear. Ngaphandle kwaloko, we are busy with lobbying locally and internationally. Kungako ngithi the struggle asikemi. We are serious, we are busy with the lobby. We will do everything for this country to democratize either by local forces and international forces. Our lives sesinjinje kuphila. We know lokuthi we need international forces, but good forces to push our country to democratize. Singeke singademocratize ngoba kude i-service delivery. Ngikhuluma ngethi ikolo ativaliwe nyala, awathi nositawuvulwa nini? Bantwana bethu bahlele emakhaya, kwakhiwa ini kulabantwana bethu? Angifuni ukukhuluma ngalabantu abangakaqashwa labahlede emakhaya, bothishela abagraduate betindzawo, bodokotela, bonesi labafundzile but labanga. I don't want to talk about that. The government truly is failing to deliver to our people. Beside that, it is our constitutional right to complain masiva ngathi uhulumende akadeliver. Nekumnjinja, it is constitutional ukuthi kumele simnjinje. Ngicela kuphindze ngithi, mangithi the struggle asikemi, it's only a non-thinker. Kube bengasiki ukuthi ngimi, I don't want to use a strong language, I will say it is only a fool, bengidosho njalo, a fool longacabanga ukuthi one way of ukwelapha umsheko is to stitch the person at the back, uhambe uyomthunga, umvalele ngemuva. It's only a non-thinker. Lo muntu uphethwe ngumsheko, uyomthunga le ngemuva lathi khulula khona, sothi wena ngimlaphile. You are a non-thinker. Ngisho ukuthi it's only a non-thinker that will use guns to silence the people bese uthi I've leveled the ground, all is well. Hambe uyofuna liphilisi, hambe uyobuta kulabalapha, ufuna liphilisi lemsheko, umnathise limsonge liphilisi, so uyati ukuthi we don't have a problem. In this case, call for dialogue. That is it. I don't want to comment kule trauma lephethe emaswati. Emaswati a clear, afuna i-change, but indlela lemukeleka ngayo, I don't want to comment about that, but sishacekile, siva buhlungu, siyamangala. Noma uphuma kuleli live uhamba, uma uthi ngibuya eSwatini, awu akuhambeki la ngaphandle. Bathi buta abantu, awu ubuya leSwatini, la kunje, la kunje, la kunje, la kuthiwa khona abantu banjani, abantu banjani, kuyesabeka. But our country will be restored, I want to say it. Siyabuka, ngifuna ukuthi awukubhodli lo longakakudli. Umuntu kungaphuma lokubolile lamlonyeni wakhe, kusho ukuthi udle lokubolile, ubhodla into loyidle. Silelele thina, we are leaders. Uma ukhuluma nje umuntu siyakulalela ukuthi awu uthini lo muntu, kunani kanti angekhathi kulo muntu. Ukukhuluma kwakho, it exposes what is inside you. So these tough moments are helping us to understand one another ukuthi obani unje. Besicabanga for many ukuthi bani, oh saze sambona. People are exposing themselves under the situation ukuthi banjani. So ngalamafishane, thank you family for being together with us in this moment. We are all out, we cannot turn back now. We are the catalyst, we are the agents, we are the change that we want. Ngifuna kusho ukuthi emaswati, you are the change. It is clear, lonke eliswati, noma ngabe umntwana esikolwa nyalo utakutshela ukuthi ngifuna lushintsho. You cannot have change not unless you become the change that you want yourself. So I salute our people. Bengathi ukuthi in a short space of time the whole country can be in one accord, can be in one mind. We all want political change. Umshengu ushito kahle, mina I'm a believer ukuthi under the system lesinayo yethu inkundla kusese possible. That's my personal opinion. Nalomunye utawukhola ukuthi kuyawubita kube nemaphathi kuqala. That is it. But lesivumelana ngako sonke, siyavumana ukuthi we need political liberation, political freedom. So ukuthi lomunye uthini, mina nje ngiyadeclare nanyalo, I still believe lokuthi under the system it's possible ukuthi as long as onke lamandla atawubuya la kulo ndvunankulu lalafanele atendele konke labantu bathi ikhethele direct bona emakha, I still believe in that. But it's not wrong ukuthi lomunye eve ngathi lokho akusebenzi, kodwa lokhu ngijabulisako nalaba labacabanga ukuthi tawulunga ngemaphathi, nanathi ngala sonke siyavumelana ekutheni asifuni sitha sisidivide sithi nehlukene. No, singehlukana ngema nitty gritties, but siyavumelana ukuthi sonke siyayifuna le political freedom. Lokho siyakubona mase sifike la etafuleni, sesihamba nge-referendum ukuthi bobani ke, ngiyiphi indlela lengiyo. So ngalamafishane, refuse to be divided, refuse ukuthi bathi nehlukene ninjani njani. No, noma singehlukana phela to agree does not mean we are the same. To agree does not mean we are the same. It's allowed not to be the same, but agree on something. We're not the same, but we agree on something. We all know, we all need political freedom. My last parting shot, I will say, umncane, umdzala, umkhulu, umgogo, this is a call. Call for freedom, liberation of our nation. Laba lasebeva ngathi kuthulela kathulo, kuyahanjwa, kuhanjwa ngalenye indlela longeke uyi-understand, but kuyahanjwa. And I emphasize vandalism, siyacela abantu abamakhe, especially ngicela nivandalize tinto talabantu abathi hlupheke lapho. Asingeke sijabule noma senivandalize kwabani, but how much more uvandalize indlu yagogo, uvandalize umuntu ebele i-truck yeliswati lelitihlupheke. Why would you do that on earth? So kungako ngithi much as we are angry, we are frustrated, but let's remember the rules, which no, we are protesting, we are not vandalizing. Thank you so much, leader. Sinivusele emaswati akithi lamahle. Sithole lethuba nathi lokuthi si cacise kuko le kusengcekiko simaswati, noma singile team lena yalabahlonishwa kulomsebenzi lebesibhekane nawo ka Troika. Maswati akithi, singaveta ukuthi sifikile ku Troika, sakhuluma naye, sambekela sonke isithombe nehistory yonke yelive lethu kusukela emuva size sibe namhlanje. Lesingakuveta ukuthi asikagcini ku Troika kuphela, singulabahlonishwa, sibhizi siyakhulumisana ne-international community ekuthenini ayikhone ukuthi ilekelele maswati nengabe kubita ukuthi kube nema-sanctions ladzingekako. Akube nema-sanctions ladzingekako ukuze ukuthi kutawukhona kuhlonipheka i-constitution eveni lethu lefaka i-clause ye-freedom of assembly ne-freedom of speech. Lesikubona kusekude la kithi kulesikhathi lesesikiso manje. Sisho ukuthi ke Maswati akithi loko lesidingako ukuthi asite sin-update umsebenzi mningi lesiwusebentako kuze ukuthi sibone ukuthi lelive liyakhona kuyithola lenkululeko lebethi kadze sithi uma siye emangisini siyawulandza live, sithi sifuna yona. Namhla ke sibhekane nako ukuthi asikulungise singulabahlonishwa nekuveta ke emaswati akithi kokuthi simbongele yena lo ndunankulu losakhona, mane kude lokuhle lesingakubheka kuye leni na ukuthi vele ukhonjiwe. Siyawubona ini, sibona i-budget yase King's Office ichubeka iba inkulu kune budget leya etinkundleni. Sikhuluma ngebudget le close to 400 million, etinkundleni kuya imali lemalini, imali le lebo 190 something million, because mawuthi lo 2.8 million multiply by 59 waletinkundla, uthatha imali kuya kufika imali etinkundleni, imali engabo 190 million. Sisho ukuthi ke Maswati akithi sitawuchubeka sisebente lendzaba yokuthi sigcine sithole inkululeko ize ifike ekugcineni. Sicele ke Maswati kokuthi siwalilele ekubitweni ngetibhemansangu, siwabililele ekubitweni kokuthi awanangcondvo. Thina sathi ukuthi eMaswati, ngoba sihlala nawo le emakhaya, sikha nawo emanti leti cojeni, sidibana nabo kule migwaco lele ngana lele magravel le lede botha, sathi ukuthi imicondo lesiyithola khona lemiphakathini nale kobandla ncane uma sihlangene, imicondo lesiyithola khona nale eticojeni engabo siyawukha emanti nalo, sathi ukuthi hey Maswati, asatiphatha kahle, asengafika esigabeni sokuthi sekade ibhemansango ngalendlela lesibekeke ngayo siMaswati. Siyothi ke Maswati akithi siyayati inhlakanipho yenu, singulabahlonishwa labathathu, nendlela lenikhaliphe ngayo emcondvweni, nendlela lenikhulumela lungelo lenu ukuthi nikhone ukuthi nilithole, siyanati ngoba siphila nani le emakhaya. Maswati akithi, umsebenzi usesemnengi wona, akufanele ukuthi si bese sesiyahlala phasi. Asifakeni konke lekufanele sikwente ukuze uthi ngalo 2023 ina sitibone vele uhulumende sitikhethela lokufaka ekhathi naye endunankulu. Lokho kungakenteki angeke silale Maswati. Sibonile ukuthi emasotsha sibulele, nemholi wangasililele esibayeni kokuthi masotsha sibulele kanye nemaphoyisa. Sithi ke Maswati akithi sesibonile ukuthi vele sekuyadzingeka ukuthi siyawufundzela ema skills e self defense singemaswati, because emaphoyisa nemasotsha abonakele ukuthi are not there to protect us as ama citizens, but then we need to look at other options singulamaswati lawa la defenseless, ukuthi awu nengabe kubita ukuthi sithathe abantu bethu baye for military cause outside the country, we will do that kuze ukuthi sitokhona ukuthi siphephe, mababuya atokhona ukuthi batraine labanye. Sathi ukuthi sinawo the basic skills kukhona kokuthi nengabo sekubi nathi singakhona ukuthi sithi awu asitivikele singemaswati. Sisho ukuthi ke Maswati akithi asiye emuva, siya phambili, asiwuthanda umsindo, but ngeke sibukelele ukuthi sithi khanze sibulawa amasotsha, sithi sibulawa amaphoyisa, ngenxa yokuthi thine exposekile nyalo simaswati ukuthi hey, lesi sikhathi besithi siyakholwa sonke nalamasotsha nalamaphoyisa naye uhulumende nebuholi, but sesibonile ukuthi hawu, sikholwa ngemlomo, inhlitiyo yethu ithi yona hawu, mina ngiyabulala makufanele kubulala. So nathi sifuna ukuthi sihambe ke emaswati akithi, sitilungiselele nebantu bethu, sikhone ukuthi bakhule nabo batokwati ukuthi bativikela kanjani ebudloveni bemaphoyisa nemasotsha, kanjalo nabo babe babo babavikela kanjani emakhaya, nabo sisi wabo nabo makwabo babavikela kanjani. Sisho ukuthi emaswati akithi angesikhone kunithatha nonke, but sitawubuka tindlela tokuthi leyo batch lehambako ihambe iyawukwenda lawo basic skills emilitary la tawukhona ukuthi abuye benefited the undefense lamaswati lawa langakhona ukuthi ativikele, then akhona ukuthi avikele ini. Lamanye emaSwati akibo, sisho ukuthi emaSwati akithi ilapho, asithanzi impi, asithanzi umsindo, but sizathu ningabo sikhona sekuthi sifunza ukutivikela, asikhweleti kwabo maSwati, kuzokuthi sitawendani, sitawuphepha kungapheli titukulwane tethu ngenxa yokuthi nathi sesibanjwe bulima. Bulima ngibuphi ke? Lo ukuthi nengabe lisotsha neliphoyisa lifika likushaya ngesibhamu, nawe ubaleka ungena emgwaqweni, awusine, singeke sikumele lokho. Sitawukwenda shoko ukuthi titukulwane tethu akuchubeki kwenteka lokhu lokwentekile kulokulesecakiko. Sifise ukuthi emaSwati siphile ngekuthula, sihloniphane, but nengabe sekukhona lo sasebenzisa amandla ukuthi yena uphethe sibhamu ngenhla, awu, nathi sekukusa ukuthi silungiselele ngokuthi titukulwane tethu tingafi tibulawe bulima enje njengaloku lesikubonile emaSwati. Siyacela ke emaSwati akithi ukuthi nalalapho international community seyisibambisa khona, kwenteke sekuswinya emabhizinisi alabanye lokubona ukuthi basime emandleni ngokuthi bona bakhona ukuthi bakhe imali, babe basicindzetela ngesibhamu ngala, nibeketele, kutabe kwesikhashana kokuthi lawo ma jobs lesitawaluza noma lokho lokutabe sibhekane nako kuleso sikhathi leso, uma senza kuleyo phase leyo, sitawukhona ukuthi siphinde sibuyele sibe the glorious Swazis lesifise noma lesifuna kuba ngiko. But angeke sikuyekelele ukuthi sithi ngeke ukuthi nje awu, simhlume ngoba uyakhona ku-exporta shukela, then asingakhoni ngokuthi umhlaba usibambise ukuthi awu, hey, lapha ngazuthi kukhona labasime lapha bangenti ini. Siyalithanda live, siyakuthanda umnotho ukuthi uvuke, but engabe ukhosa ukuthi kube nema sanctions lapho sitawukhona ukuthi sifake khona. Awu, maSwati akithi, vele sidimisele ekuthenini leyo phase leyo singene kiyo, sitawukweca kiyo, siphinde sakhe ama jobs latawukhona ukuthi sithi uma sibuke emuva sithi awu, impela live kwaku worth lo kwalesengcakiko kokonke. Sibonga kakhulu maSwati akithi, nibe nizamba amalenhle, inkosi nibusise. Awu. Angithathe lethuba ekuthenini nami ngivakalise lisayidi lelichamuka khona kubantu baseNkilongo labangithumile ukuthi nami angibonakali kulo leli cembu lelibonakalisa ukuthi lilwela inkululeko yemaSwati. Angisho ukuthi ngilapha ngoba I've got the mandate from the Nkilongo constituency. Let's say, Timothy, if you really mean it, ukuthi you want to do what exactly sithunywa kasibulawa, kodwa ungeke usibulale ngoba sisuke sikherishe emagama alona lo lamthumile. Cela cala nganako lokunye lokungentile kuthi ngibe part and parcel of this team le lenhle kangaka. Ngikhumbula amagama a Mordecai in the Book of Esther. The Bible says, wathi Mordecai nakakhuluma na Esther, nakukhishwe ligama lelimatima lichamuka kuHamani umgcilati, wathi Hamani akabulawe onke emaJuda, abulawe ngenkemba. And the Bible says, angishumayeli balaleli emakhaya, but ngifuna kuva kunintshengisa lokuthi sichamukaphi. Why am I coming in this way to follow Gawuzela, to follow Bacede and all the crew labakhona namhlanje la? Uthi Hamani nakathi emaJuda akabulawe, Mordecai ukhipha ligama lekuthi Esther ungasikhulula, ngoba kungenteka inkosi ikukhethe ukuthi ube kulesimo lesi, ube kulendzawo lokiyo esigodlweni for this time. And ngiyawanaka lamagama lathi kungenteka inkosi ikukhethe ukuthi ukhethwe ube inkosikati kulesikhathi, for this time, ukuthi ukhulule emaJuda. So ke kukhona la kwenda Esther waqale wayinyatela noma wayinyazela lenzaba yekufa kwemaJuda abufuna kubulawa nguHaman. Wasukhipha amagama Mordecai lathi, ye Esther, ungacabanga ukuthi tawusinza kulokho ngoba nawe ungumJuda, nawe you will fall. Ngifuna challenge onke emaSwati. Lathi wona si comfortable wherever we are, but ngifuna kusho ukuthi kulolaka lesibhekene nalo, maSwati, ungacabanga ukuthi uzawusinza kuloko. Bantu benu bayasidinga scholarship, bantu benu bayayidzinga inkululeko yekuthi bakhone ukucashwa ngendlela lefanele lebonakalisa ukuthi akucashwa ngama contract. Bantu benu bayadzinga ukuholelwa imali le ne minimum wage lebonakalisa ukuthi iyakhona kumphilisa umuntu. So don't dare think because wena nyalo ume kahle and think all is well with you. What about the future of your children? Ngithi nawe Mswati, wena ukunene lokubonakalisa ukuthi emaSwati onke lothi wena mina ngihleti la ngikhona khona ku comfort zone, ngithi kodwa you must know ukuthi angeke usale ngaphandle nakubulawa lamaJuda. Angingene endzabeni. Ngithe lapha ngaphambili namhla kuto supporta nawo malunga labonakalisa ukuthi akhulumela live, ngine kwaqinisa ekutheni nami basenkilongo bathi ke angingene ngilekelele ekutheni kubonakalise ukuthi sithini kuloko lokwentekile. Ngicela kwemukela Ndunankulu welive la kaNgwane, umhlonishwa Cleopas, but sengimemukele bese ngitshele emaSwati, ngiphindze ngiwalilele ukuthi expect nothing new, kude lekufanele uku-expect. Ngicela kusho lokho kugcwale umlomo. Ngani kuthatha iCoca-Cola, Gawuzela, uyifake econtainerni yeFanta, akusho ukuthi le Coca-Cola itabe seyiyashintsha, sitabe sebayifanta. Itawuchubeka ibe iCoca-Cola esikoteleni seFanta. Lokho lengikushoko ukuthi so long as they are carrying one mandate, there is nothing lokutawushintsha. Naye wekunene noma ungambuta lalele khona endlini yakhe nyalo, umbuto ukuthi, "What are your dreams for the country?" he will tell you, "Nothing I need to consult." It's a fact, an undeniable fact. Singabuva buhlungu lokule ngukhulumako noma ungithatha ungifake ejele, but I'll say it in court kuthi kude la ngakwenda wekunene kulesimo lesi, utakutshela ukuthi, "I want to go and consult." And there is a place where they all consult and they come with one word, and it will never change. It will remain like this till Jesus comes back. Okay, having said that, ngicela kusho ukuthi ke lokutawushintsha lesimo lesi when emaSwati atawusukuma njengoba sasithumile kuthi asihambe siyotikhethela ndunankulu lobonakalisa ukuthi utawulalela bantu kuthi bathi nawuthi uyalalela lele ngikushoko bekunene. Ngicela ukusubstantiate uma ulalela i-oath lesithatha nasingene eParliament, asho kuphi emaSwati? Kuthiwa he King Mswati the Third, his heirs and his successors, and that is all. None of the mentioning of the king of the population yemaSwati. So when then, so how then are you expecting those people in power to think for the Swazis when even the national anthem does not include them? Even the national anthem, busisa tiphathimandla, there is nothing lebonakalisa ukuthi ifaka live likhombise ukuthi nalo is part and parcel of this beautiful kingdom lelabekwa esabekwa kulo inkosi yasezulwini, ngoba kunenkosi yasezulwini bekunene lesawuthi nasendlula la, hawu, siyobonana nayo. Athi umbhalo wesambulo, loncobayo ngiyawumhlalisa kanye nami esihlalweni saya esihlalweni. Siyendlula kulokuhlupheka noma sikwatha ngihlabelela ingoma noma singahlupheka kwesikhashana, kodwa sibonga ukwazi ukuthi Jesu ngummeli ukusinxusela imihla nemalanga. Ngicela kugcina ngingamoshi isikhathi sebahlonishwa. Ngifuna kusho nje ukuthi I am here njengelunga lasenkilongo, ngithunywe basenkilongo, bangithumile nekuthi angingene le kuleli bandla leli ngisho lokho. Sitamdumisa hulumende. Ngicela nikuvakala kahle abantu bacede eGawuzela. Sitamdumisa hulumende la enda kahle khona. We will sing praises to government where la kubonakala khona ukuthi wende kahle khona, but angeke simdumise hulumende la kubonakala khona ukuthi usonta abantu. We will shout and. Try to make it all possible means ukuthi lokho kungenteki. Ngiloko lesikudelela, bangacabanga nje abantu lapha so hawu Timothy sekubonakalisa ukuthi awu nemamba. Cha, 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 ngizodumisa uhulumende kulokuhle mhlawumbe akwendile kubantu, ngoba akusilo iqiniso ukuthi akakwendi lokuhle kuletinye indzawo. Kukhona lokuhle lesingabokucala, lokuhle lokusibili, bese kubonakalisa ukuthi lokunye nako lokhu kudinga ukuthi bese kuniketwa lenye indlela letawubona ikhulunywa ngalenye indlela. Having said that, malunga lahloniphekile lesinawo la media lekhona namuhla, ngithi ngilithunywa sasenkilongo, lokhu lengukhulumako lofuna kungibulala akangibulale. I don't have any problem, but ngithunyiwe kuthi angikhulume lokho ngalendlela lengikhuluma ngayo, futhi ngibo labangithumile ukuthi bathi hamba ke nase ubonakalisa ukuthi vele uyosikhulumela, ma hamba ujoyine naba lababonakalisa ukuthi bakhulumela thina sibili. Akusho ukuthi amalunga la ngekho la akakhulumi sibili, but kubita sibinzi bekunene lesibonakalisa ukuthi nawe uyagidela, ucabanga ifamily yakho, ucabanga ukuphila kwakho, bese ufika esigabeni sekuthi cha, ngenxa yokuthi safelwa nguJesu, bewungubani wena? Ungubani wena lo tokomele lithini njengensizwa? Safelwa nguJesu bekunene, wafakwa bakanye, wavuka ngelisuku lesithathu. Nathi kusimelele ukuthi ngalelinye ilanga singene ethuneni kube kanye, sihlangane nesihlalo sekwehlulela. Umuntu ngamunye atimele atilanze ngamunye ngamunye lakwentile emhlabeni. Ngakho ke I've got no fear, because noma uyangibulala, noma uyangibopha, noma ungentani, kukhona la ngibheke khona la kungeke kube khona lo yangiphikisa nasengime phambi kwesihlalo sebukhosi. Ngikwendile konke inkosi lengithume kona. I stand here without fear or favor in the name of Jesus. I declare and I decree in Jesus' name, amen. Jesus. Amen. Yeah, ngicela umfundisi. Ngiyaqala nje ukubonga bahlonishwa labakhona, baholi bethu labakhona bakaSinathi nathi ukhosa, siyabonga nemedia lekhona. Ngitawuba mfishane nje, angisiye bakhuluma kakhulu. Ngithi lesikhathi esiningi ngisho kubantu abameme man of action, ngikholwa kwenda into ongayibuka ngiyibuke ngiyayenda. Lena nje lesingihleli ngayo lamhla, bahlonishwa losihlangene la, bengikhona day one in our first meeting, but labanye khani bacala kungibona lamuhla, ngoba into lengikhathatako ihlala ngiyinakile. Ngikhethwe kumthambama ke, bani bakumthambama bakhetha mina ngedwana kutekele bengitamcela nangingenela lokukhulu lohulumende lesimfunako thina lutakhulu emaswati wemaswati, kutekele ngangitawubika kuye noma lengangitamcela. Ngite la ngoba ngati ukuthi ngifunani. Lekithi nje kumthambama, nawukhuluma nge-service delivery, asiyati ukuthi into le lechamuka nini, leyenteka nini. Imigwaco, ngina 53 years manje, imigwaco sale afaka ama-packs aphindze asuswe. Lokungibona ke kusikhathata kakhulu kuthe emaswati nangabe aletha buhlungu bawo noma tidzingeko tawo kuhulumende wawo, bathuma thina, basebenzisa le structure lesifanele, le system yetinkundla, bamixe ama petition, bawadeliver ama petition, sawemukela ngetandla totimbili. Ngeke ke i petition yakumthambama noma yaseHosia noma yaseNkilongo siyokhulumisana nayo edwana eParliament. Besilinze ama petition aphelele onke, siwakhulumisa as a collective, sitothola impendulo, emaswati athole impendulo. Kwavukwa ngakusasa kwathiwa ema petition akeme. Kumanje ke lamaswati adzinga impendulo. Lengakucela ke mine kumhlonishwa nje nduna nkulu lo akulesitulo lakuso lamuhla, sisacela akanaka indzaba yama petition. Silala sikhona lamhla, sikhombana emehlweni, kwaqala ama petition. Singablamana ngalokwa nangalokwa nangalokwa, kodwa kuze kube lala sikhona kuvalwa kwema petition, ngoba emaswati aletha tikhalo tawo. Kufuna nje emaswati athule, konke kuhamba kahle, kude lokwahluphako. Emaswati agcilatekile. Nawungitshela nje bogogo nemakhaya 1.5 after 3 months la ngeke naye umuntu azakhona ekuphila ngaye. Emaphoyisa emango kumakhata nje adliwa amakhata la ngaphandle esigangeni, kude ngisho imali yensipho. Bakudutele basinakela abatali bethu abagulela emakhaya, babatshintshe ba-disposable, babahlole ukuthi baphila kanjani, baku-risk ekuthi bangathola ngisho leyo mkhuhlane. Bade nale equipment labaya ngayo lapha. Bahola malini? Kodwa siyathela imihla nemalanga. Uyaphi lo mthelo? Ngibonga nje bahlonishwa labaphumele ebaleni lamuhla ukuthi baqela sicela prime minister wemaswati lokhethwe ngamaswati lotawunakekela emaswati. Nabakhala kumthambama ngemigwaco nemanti lokude, asukume ahambe aye khona noma atshele minister responsible ayobuka lalabakhala ngawo bakumthambama. Lona lokho labakhona bo minister nalokhethwe nje prime minister lamuhla, angeke nje uzumtshele ngekubhajwa athi imoto iyabhajwa, kade ukhuluma ngani? Nasithi umgwaco awuhambeki, akade ukhuluma ngani? Nalinile litulu kukhulu kufika mina eParliament. Lengaphandle bahlonishwa sesingiletinto leti kulamaswati lasikhethe ngani service delivery ayidi. Sicela ke prime minister wamaswati lotaba nelivoti leliswati lotathi nahlela cabanga athi enkilonga nabakhala, kumthambama nabakhala, ehosiya nabakhala, engwembisi nabakhala, esiphofaneni nginelivoti lakhona lo ngila. Nangabe lelivoti angaliservice shothi angawenti umsebenzi labangikhethela wona. Nguloko nje lesikucelako. Lobona ke yena athi mhlambe kubahlonishwa kuhamba kahle ngakakhe, asisho ukuthi akasijoyini. Sine sila ngoba khona lesikubonako laba labasikhetha nabeta enkundleni. I was shaken the day bete enkundleni ngoba sebonke labantu labangaka bete kimi, but ngase ba strong ngento yinye ethi ngitawukuma ngibatshele leliqiniso, angizange ngibayeke. Ngabatshela bahamba ba happy, kodwa lokusalako lolu bakulethile nalamhla ngito ngisho impendulo yabo lo ngihleli la. Ngani iParliament ivaliwe, sahlala sangabetwe endlini kude nalabakhona sho order paper kuthi wakhulumisa nema petition, kwavalwa ama petition. Kuse problem leyo, funa basitshele ukuthi sifuna aphelele lama petition kuto tonke letinkundla. Sitobuya sonke sibahlonishwa sihlale phasi sizame kubuka nathi emaswati. Ngathi nje nza mama namhla ngiyabonga, ngithi angisebabe lokhuluma kakhulu kodwa sengikhulumile. Siyabonga nje uhulumende, sicela afane asibambise. Prime minister lokhethiwe akasibambise sibahlonishwa, asilalele sithini. Nangalungisa lokhu noma asahlele ekhaya wenkosi aphumlile, siyakusho ukuthi wawenda umsebenzi lomuhle, ekugcineni sakuthola lokufanele. Ngathi ngiloko, siyabonga. Umuntu akathathele lithuba avusele kubahlonishwa labakhona ku media, kuDukhosa president na kubabukeli noma nasemaswatini akithi akangwane. Asithathe lithuba sibonge kucala nje, umuntu akamukele bahlonishwa lesebakhona emkhathini wethu, umhlonishwa waseNkilongo nomhlonishwa wakumthambama. Asinibonge ke bahlonishwa, akusuke ukuthi la struggle sila ku media, but struggle mbamba sile ngaphandle la kunemaswati khona. So lapha nje ngula khona kumbe sehle sizama ku director struggle, sichubeke sibuyelele pass on the ground, sibe nalabantu sibone ukuthi senda njani. Ngicela ke ukuthi sengivile bamemukele umhlonishwa Ndunankulu, simbongele kusokhona, but ke sicela kusho njengoba bekusolo kukhulunywa lapha, sisho ukuthi we are the last generation to be oppressed. Naye ke sicela kumtshela ukuthi he is the last prime minister to be appointed, and futhi ke lekufuneka understand, ngiyabeva abahlonishwa bakhuluma yona ukuthi kutawuba kutawuze kuphele le term le. Sifuna kumtshela ke ukuthi singemaswati, i-patience yethu unfortunately uyikhathi seyiphelile. Sitawubuka kuthi ngabe kumbe ku reserve besikade kukhona into okukhona ku patience, depending on i-action latayenda in addressing indzaba yokubulawa kwemaswati. Sibuke i-action latayithatha ekunakekeleni i-issue yetibhedlela as a matter of urgency, kunakekeleni nama graduates lahlele emakhaya langakacashwa noma laqashwa ngema contracts lasolo angaholi, nalathi ahola phinde futhi kubonakale hulumende ngala bekasola hleti isikhathi sonke angabaholeli. Bathi bacala nje kuhola, sithatha isamba letimali in a form of study loan. Sicela ukuthi asikunake, asinakele kuloko. Two. Sifuna kusho ukuthi angakhohlwa wankosi. Angakhohlwa ukuthi usuka kubantu. Utawusuka lapha abuyele kubantu. Lokhu angena yena ukhanze bekade kuna acting prime minister. Ngicabanga ukuthi khona la kufunzile ukuthi ngelanga ayo appointwa yena. Inkosi liyam appointa. I'm recognize ngisho kum recognize. Loya acting prime minister ukuthi beka khona even esibayeni. The only person leyamvusela kum recognize it was Indlovukazi. I recognizanga ngisho ne-effort yakhe akwangambongi nokuthi ngiyabonga ukuthi ukherisha kahle mandate yami noma ngiyabonga ukuthi wena kuhambe kahle lapha nalapha. Lokusho ukuthi utanana utakuthithisa kwechaphisi akuhlafuna ungaphela ushukela ukulacata lapha. And ke kumcoka ukuthi wati ukuthi la umele ubuye khona ngila utawukhandla lamaswati khona and prepare yourself. Kwayena leyo 2023 nangabe utawufika usen prime minister usedvute kakhulu, so utasikhanza thina losishile and we are going to remind you nge-treatment losinikete yona useselapho. Angifuni ke nekulula isikhathi kakhulu, but ngicela ukugcina nganako. Nami ngilomunye bekade ehambile ayele kuyolila kalomahasha josifika nje. Tinto letibhlungu kakhulu ngifuna ukucondzanisa ikakhulu na National Commissioner maphoyisa. Kwekuthi we understand ukuthi lokhu lokwentekako kwekubulala sive sibulawa ngemaphoyisa noma ke ngumbutho wetekuvikela eveni laKangwane bakwenda ngenhloso, and lokufika bese kuba buhlungu kwekuthi lendlela laba bese bachitha ngayo lomndeni lohluphekile. Sifike sajabha kwekuthi acting prime minister ukuthi national commissioner wagijima wayemsakatweni ngelisonto, abe abantu babulewe ngemgcibelo ebusuku, wagijima wayemsakatweni wawujake kumemetela sive enta i-window dressing exercise. Ube lomndeni lemindeni ingabikelwa ngendzaba yekushona kwebantfu babo, so ugijima uyotenta muhle emsakatweni. And lawo maphoyisa lahamba awubikela yena lembabane ngikuphi labe kubudute khona embabane nalekha kulabantwana lebekade bababulele, ukuthi ngihamba kuze kuyofika embabane solo kungafika lena kulaba kubatali balabantwana. So lesimo lesi sibhlungu kakhulu. Siyathi bayasibulala, but at least abasali bamane bendela naba na imindeni lesuke isele bamane babahloniphe, kungendiwa lokhu lokwentiwako. And we know very well ukuthi nyalo lokhu salungiswa kulungiselelwa indzaba yemingcwabo, we are expecting new regulations ekuvimba kwekuthi kungakhona kuyiwe emngcwabeni. Nyalo kulaba lebe basolo bafile laba over 60 lebe basolo bangcwatshwa, kwavinjwa ukuthi amaswati ayobangcwaba, kwavinjwa ngecurfew, nakuthiwa kugcinwa nga6 kuhamba kuze kuyohamba nga5 ekseni. Obviously na ungasiyo waleyo ndzawo ngeke uze ufike, so ke kwenta lokho ukuthi gcine ngangcwatshwana. We expecting ukuthi atawushintsha lama regulations. Siyacela ke ukuthi lokho nalomvuna nkulu akente sure ukuthi at least allow us ukuthi singcwabe lama maswati nge dignity that they deserve, kodwa naloko ukuthi bakade bangiboni lutho. And sifuna ukubona lokuxolisa lebe kakhuluma ngako longanga Natcom ukuthi nembala bekaxolisa sibili, hayi ukuthi utasitshela nje kuphela bese body language ikhomba lokunye. Siyabonga. Asivusele ku-media, sivusele bahlonishwa lesinabo la namuhla, sivuseni bahlonishwa lesihamba nabo lebangekho namuhla la. Sililele bantu bakalomahasha lapho sibuya khona, sililele umndeni wakanyoni nemndeni wakaMasilela, sililele umhlonishwa wakalomahasha. Sikhale nabo kulokhu bavelele. Lesekuvile kubuhlungu ukuthi jaha lakanyoni libulewe ngemabomu, libulewa liphoyisa. Nemndla kaMasilela naye wabulawa ngemabomu, wabulawa liphoyisa. Lokubuhlungu ngalona wakanyoni ukuthi abe ungusomabhizinisi ngale Skhwahlandi, netimoto takhe, inkampani yakhe yonke, ibhizinisi lephasi. Nyalo abete emgcwabeni, wayawubulawa liphoyisa ngemali, ngesibhamu lesithengwe ngemthelo wesive. Sibuye ekhaya silile ndunankulu ngekuthi mhlambe sokubekiwe, sithi-ke nanaye sobulewe njengenhlala yenda. Kepha-ke sithi-ke noma engabe sewubulewe.